بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان وعزنا بالإسلام ورزقنا باتباع سنة رسوله عليه الصلاة والسلام على فهم أصحابه الكرام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العز الاكرم واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الانام اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتكون فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا بعد ذكر صفات المتقين قائلا أولئك على هدى من ربهم Wa ulaika humul muplihun Ma'asirul muslimin Sidang Jumat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Merupakan tugas Yang harus dilakukan oleh setiap muslim mukallaf Menjalankan perintah menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan meningkatkan kualitas dan kuantitas takwa kita kepadanya. Ma'asyiral muslimin sidang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niat merupakan perkara yang sangat penting di dalam Islam. Sebab tidak satu pun amal yang tidak membutuhkan niat. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menegaskan bahawa seluruh amal dengan semua ragamnya tergantung pada niat. Sebagaimana sabda beliau dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim dan yang lainnya dari sahabat mulia Umar bin Khattab radhiyallahu taalaahu. Beliau bersabda: Inna malamalu bin niyat, wa inna malikul limri Sesungguhnya seluruh amal tergantung pada niatnya dan seseorang itu hanya akan mendapatkan dari apa yang telah dia niatkan. Ma'asirul muslimin Sila jumpa di yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Niat sangat penting dalam kehidupan kita. Wabil khusus di saat kita melakukan ketakuan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Diterima tidaknya amal kita. Di samping mutabah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menjalankan amal itu. Pastikan. Amal yang dilakukan niatnya murni hanya kerana Allah subhanahu wa ta'ala baru kita akan mendapatkan keistimewaan dari niat yang dilakukan. Masyaallah muslimin, sidak jawaban yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niat bukan hanya berfungsi sebagai pembeda antara kebiasaan dengan ibadah. Tetapi juga bisa dijadikan pembeda antara satu ibadah dengan yang lainnya. Di samping itu niat bisa membedakan peruntukan dari amal yang kita lakukan apakah murni karena Allah atau karena Allah dan selain Allah atau murni untuk selain Allah dan yang Allah inginkan dari semua amal yang kita lakukan dipastikan amal itu hanya karena Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dalam banyak ayat dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam terkait dengan masalah ini di antaranya dalam penggalan firman Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Taubah ayat 31, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha ilaha wahida." Tidaklah mereka diperintahkan kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah saja yang Maha Esa. Ini artinya bahawa seluruh amal yang kita lakukan, apapun bentuknya pastikan peruntukannya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita memperhatikan tentang cara bagaimana kemudian kita melakukan amal itu. Setelah dua syarat ini kita penuhi, insyaallah amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, kalau peruntukannya karena Allah dan selain Allah, maka amal itu akan sia-sia. Karena ini termasuk sirkul asgar, dan Rasulullah SAW bersabda Allah berfirman dalam sebuah diskusi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ana aghna syuraka 'ala syirik. man 'amila 'amalan asyraka fihi ma'i ghairi taraktu wa shirkah. saya adalah zat yang tidak butuh sekutu kata Allah Subhanahu wa ta'ala barang siapa yang melakukan suatu amal menyekutukan aku dalam amal itu dengan yang lainnya Aku tinggalkan dia dan sekutunya. Artinya seorang yang melakukan amal karena Allah dan selain Allah, dia tidak akan mendapatkan pahala dari amal yang dilakukan. Berapa banyak amal yang kita lakukan dalam kehidupan kita? Kita lakukan karena Allah dan selain Allah. Salah satu contoh di banyak-banyak orang berpuasa karena Allah dan karena ingin sehat atau karena ingin menurunkan berat badan atau menyembuhkan berbagai macam penyakit. Betul itu tidak diingkari bahawa puasa bisa menyembuhkan dengan izin Allah banyak penyakit yang diderita. Tetapi kita tidak boleh menjadikan itu sebagai tujuan dari amal yang kita lakukan di samping Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan mendapatkan apa-apa dari puasa yang kita lakukan. Begitu pula seluruh amal pastikan karena yang dituntut Allah Subhanahu wa taala dalam semua amal kita hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Apalagi yang ketiga, kalau niat amal yang dilakukan murni kena sari Allah Subhanahu wa taala, maka ini termasuk syirkul syirkul akbar. Bukan hanya kemudian amal itu sia-sia, tetapi bisa memusnahkan seluruh amal yang pernah dilakukan oleh seorang. Sejak dia melakukan, sejak dia balik, sampai dia melakukan kesyirikan itu, maka kemudian seluruh amal terhapus karenanya. Oleh kerana yang menjadi penting bagi kita untuk memperbaiki amal kita. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan peringatan kepada seluruh utusannya sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam amal yang mereka lakukan. Andai kata mereka melakukan itu, maka seluruh amal yang mereka lakukan akan sirna dan mereka di akhirat kelak termasuk orang yang rugi sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Az-Zumar ayat 65. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad uhiya ilaika wa ila alladheena min qablik la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la minal khasirin." Telah diwahyukan kepadamu Muhammad dan orang sebelummu andai kata engkau menyekutukan niscaya terhapus amalmu dan anda benar-benar termasuk golongan orang yang rugi. Kita tahu bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan mungkin melakukan kesyirikan. Tidak pula para Rasul sebelumnya kerana mereka maksum dari dosa apalagi kelas kesirikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu apa arti peringatan ini dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka? Artinya betapa dahsyatnya perbuatan syirik karena dapat menghancurkan seluruh amal ibadah yang telah digakukan tak terkecuali kita siapapun kita apapun status sosial keagamaan yang kita miliki Maka kala melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala maka akan hancur seluruh amal yang pernah dilakukan dan kalau belum bertaubat sebelum dia meninggal dia akan kekal di dalam neraka sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala innahu mayyushrik billahi faqad harramallahu alaihi jannah, wa ma'wa'uhu an-nar wa ma lil zalimin min anshar sesungguhnya barang siapa yang menyekutukan Allah Allah telah haramkan haramkan baginya surga dan tempatnya di neraka dan orang yang zalim kena melakukan kesyirikan ini dia tidak akan mendapatkan pertolongan kelak di akhirat. Ma'asyiral muslimin sidang jumpa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan betapa pentingnya kita memperbaiki niat. Andai kata kemudian kita niat karena Allah Subhanahu wa taala tetapi kemudian kita lakukan tidak sesuai dengan tuntunan yang ada yang disyariatkan oleh Allah tidak pula rasulnya maka amal pun sia-sia paling tidak amal yang kita lakukan adalah sia-sia, tidak sah, tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, walau tidak berdampak pada amal yang lain. Pada salah satu contoh misalkan, banyak kesalahan yang dilakukan oleh kaum muslimin dalam niat salatnya. Ada orang yang berniat sejak dia dari rumah atau ketika terdengar azan saat wudu, bahkan di saat dikumandangkan adzan ataupun khomat Niat-niat semacam ini bukanlah niat yang disyariatkan. Sebab niat yang disyariatkan, yang bernilai Allah Subhanahu Wa Taala, yang merupakan syarat salat, di mana kalau kita tidak melakukannya sesuai dengan tuntunan ini, maka kemudian salat kita berarti sia-sia. Adalah Imam Syafi'i rahimahullah Taala pernah berkata, berbicara tentang niat di dalam al-Umnya beliau berkata, an-niyatu la takumu maqamat takbir. La tujzihin niya illa ma'at takbir. La tataqaddamahu wa la ba'dah. Beliau katakan, niat tidak menduduki kedudukan takbiratul ihram. Tidak sah niat seseorang kecuali dilakukan bersamaan dengan takbiratul ihram. Tidak boleh sebelum, tidak boleh sesudahnya. Menurut Imam Syabir rahimahullahu ta'ala, bahawa niat orang yang dilakukan sebelum takbiratul ihram, itu membuat niatnya sia-sia. Sementara kita tahu, bahawa niat merupakan salah satu dari sembilan syarat salat. Ketika itu tidak dilakukan, maka sesempurna apapun salat yang kita lakukan, maka kemudian salat itu tidak dianggap ada. Sebab definisi dia sebagaimana kita ketahui adalah mayal min adam hil adam, wayal min wujud hil wujud, walal adam lidati sesuatu yang tiadanya meniadakan yang lain dan keberadaannya tidak mesti harus ada yang lain dan tidak otomatis dia hilang dengan sendirinya. Artinya ketika niat itu bagian dari syarat salat kita. Ketika kita kita lakukan atau dilakukan tidak sesuai dengan tuntunan maka salat sekalipun dilakukan tidak dianggap ada. Dan keberadaan niat tidak mesti kemudian harus salat kalau belum waktunya dan kemudian tidak mesti otomatis niat itu hilang. Ma'asyiral muslimin sidaju pad yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya menjadi penting bagi kita untuk memperbaiki semua niat kita. Dalam ibadah kita agar kemudian tidak sia-sia. Niat memang diserap dalam bahasa Indonesia. Tapi ketika kita menggunakan niat dalam ibadah, pastikan niat yang dibebiskan para ulama bukan niat dalam versi bahasa Indonesia. Niat yang dibebiskan para ulama secara syari adalah Al-Qasdu Shai'i bil Bilfi'il Wa al Qalab Yaitu keinginan melakukan sesuatu disertai dengan perbuatan. Dan tempatnya di dalam hati. Oleh kerana Imam Sabi Rahimahullahu ta'ala Berdasarkan pendekatan makna syar'i dan bahasa dari niat. Dan kemudian hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam terkait dengan salat. Di mana awal dari amal dari salat itu adalah takbir. Sebagaimana juga hadis yang dibuatkan oleh Imam Syabir Rahimahullahu ta'ala dan yang lainnya. Beliau mengatakan, Miptahus salatit tuhur. Pesimam sahabim, Miptahus salatil wudhu wa tahrim wa takbir wa tahlil wa taslim kunci salat adalah ada pada wuduknya atau dalam riwayat lain ada pada bersucinya dan pengharamannya adalah ada pada takbiratul ihramnya artinya seorang muslim ketika salat haram memasukkan ke dalam salat sesuatu yang bukan bagian dari salat baik berupa ucapan ataupun perbuatan sejak takbiratul ihram dilakukan karena itu awal amal yang dilakukan seorang muslim ketika salat dan baru dibolehkan ketika salam. Kerana niat maknanya melakukan sesuatu disertai dengan perbuatan karenanya Imam Syafi'i menetapkan waktu berniat harus dilakukan bersamaan dengan takbiratul haram. Bukan sebelum takbir apalagi dijeda dengan banyak perbuatan apalagi ketika melakukannya niat itu dari rumah atau saat berwudu terdengar azan di mana kemudian banyak penjeda amal-amal yang kita lakukan sehingga itu tidak masuk niat dalam kategori syar'i yang didefinisikan oleh para ulama. Betul makna niat dalam bahasa Indonesia itu adalah keinginan, tapi bukan itu yang dimaksud di dalam syara. Oleh karenanya, di dalam melakukan amal, pastikan kita sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak terkecuali dalam masalah niat. Karena niat ini menduduki kedudukan yang sangat vital. Tak terkecuali dalam salat kita. Karenanya Imam Syafi'i berkata, niat tidak menduduki kedudukan takbiratul ihram. Ini artinya kalau seorang ada berniat lalu tidak takbir maka tidak sah salatnya. Atau takbir tanpa niat maka kemudian tidak sah salatnya karena keduanya harus dilakukan. Karena satu hukumnya niat adalah syarat salat sementara takbir adalah rukun salat. Keduanya harus dilakukan secara bersamaan di saat kita mengucapkan Allahu Akbar. Disitulah lintasan hati kita untuk solat yang dimaksud apa agar dan itulah kemudian insya Allah Taala diat yang dimaksud secara syarak dan itu yang disyariatkan dan itu menjadi bagian dari yang sangat penting dari amal kita wa illa maka apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i la tujzihin niyah illa ma at takbir tidak sah niat seseorang itu kecuali dilakukan bersama takbir mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufiknya kepada kita untuk tetap semangat menuntut ilmu apapun kesibukan kita, di saat ada kesempatan dengan media yang ada atau waktu yang tersedia, kita bisa membaca atau mendengar atau bertanya tentang apa yang harus dilakukan dalam hidup ini. Baik berkaitan dengan ikad, akidah atau ibadah, muamalah atau berkait dengan ahlak yang harus kita lakukan. Karena inilah tuntutan dari agama kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan kita memberikan taufiknya kepada kita untuk senantiasa berada dalam kataan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan tuntunnya amin ya rabbal alamin barakallahu lakum bi qadil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عضوان إلى الظالمين والصلاة والسلام على أسراف المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ويا إباد الله ألا ونصلي وسلم على نبينا محمد كما أمر الله به وبدأ بنفسه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت رؤوف الرحيم ربنا وفق لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اقيم الصلاه